Kirs. Ah, da. Sieht man so schlecht. Ich seh schon. Ich seh schon. Ja, das is aber wirklich. Brauch jetzt den Regenschirm da, Grütze-Fund, Alter. Alter, was is denn das? Ah, Biggie, scheiße. Ich glaub, da kommt einer. Ja, zumindest ein Gleiter, scheiße. Ah, ja, ja. Ja, was? Ich glaub, er is gelandet. Nix mehr da, oder? Gehen wir hinter die zu. Eisfläche so. Eisfläche so. Oder hat er eingehaut? In der Mitte. Oh ja, der wär noch da. Der is da, der läuft grad raus. Der is noch da. Und hinten kommt auch einer. Ah, ich wart. Wir haben's nicht gesehen. Oh ja, sniped mich. Oh, der hat weiß. Der hat anders weiß. 8. Okay, so, ich hab zwar bloß 25 Schuss, aber scheiß der Hund drauf. Ich hab 17. Ah, nice. Komm, holen wir's uns. Das sind anders die Noobs. Ich weiß nicht. Aber der hat mich, der is im Haus drin. Yes! So hat der jetzt mich getroffen, der Depp. Oh. Hä? Oder war das ein anderer? Muss ich nehmen? Jetzt hat er. Das gibt's ja nicht, sowas, oder? Wie hat der mich jetzt getroffen? Der hat da auf dich geschossen, oder? Nein, ich glaub. Gehst du zum Bus, oder was? Logisch. Ich riskier's jetzt einfach. Alle, machen wir voll in der Sonne und Frosty, vielleicht können wir auch noch looten, Alter. Easy, Alter. Liken und abonnieren, ein Riesenthema und vielleicht mal 20 Likes da lassen einfach. 20 Likes. Was macht man fertig? Na ja, ein Biggie. Oder nein, nicht. Ist doch völlig weg. Nein, halt da, Minis, Alter. Stopp den Scheiß. Vulkan. Da is ein Tommy Gun. Ey, jetzt die neue Pumpe aus. Ich kann mich nicht entscheiden. Brauch die Ghost Granate. Ah, du machst das schon, gell? Ich geh auf. Alter, in Gold gibt's es auch. Ich hätt die lila neue da herunten. Echt, oder? In Gold gibt's es auch. Ja. Ja, die hab ich mir schon. Und so Minis stacken. Yes. Oder wieder ganz Damage. Oder nochmal Minis. Nein, da wird der anders Damage. Deine Kugel hab ich eh mitgenommen. Slurper. Nein, ich hab keinen. Und eine lila Pump. Nimm ich Trampo mit, oder? Auf der Weihnachtsbaum mal noch stehen. Oh, da oben, warte mal. Ja, da oben auch noch. Von da war. Schuss. Oh, er trifft mich. Ja, ich hab mich auch fast getroffen. Von da war, oder was? Einer ist runtergefahren. Läuft da hinten rum. Wo sind sie denn? Ah, da oben steht er. Ja, mein Boller ab da unten. Er gleitet, Wichser. Da ist er. Das war's. Ins Land. Nein, jetzt läuft er nicht weiter. Unmöglich zum Treffen für mich. Geh mal hier, Alter. So, der steht noch hinten. Fighten. Fighten, ja. Das gibt's ja nicht, der hupft da wieder. Wahnsinn. Oh, ist aber schon knapp. Gehen wir so, oder was? Ich weiß nicht, wir müssen mal eh da so. Müssen wir eh da so über den Eisberg runter. Ja, hätte ich fast gemeint, ja. Und ich schau, ob da noch Kisten drin ist. Ja, da war ich schon drin. Da warst du schon drin. Ich hör einen Baller. Ja, schon. Da unten. Da wird der anders sein. Da ist er! Da links. Nein, ich treff ihn noch nicht. Scheiße, der ist vor dir. Und fette Hits. Schießt du am Boller, oder was? Oder? Na? Schießen da noch andere? Oder schießen noch andere? Schießen noch andere. Er is weg. Oh, hinter uns auch, hä? Bau sie mal wieder um, ne? Bau mal da um. Ja, ich hör ihn im Schnee. Ja, der is unten. Der is bei uns. Ja. Seh ihn noch net. Fuck. Der haut das Ding zusammen. Und fetten Hit. Jetzt baut er sich ein. Hab ihn. Nice. Können wir die nächsten? Was baust du wieder? Bauen wir wieder auf. So geile Base da. Wo sind die? Oh, so hat jetzt da auf mich geschossen. Irgendwas hat jetzt auf mich ballert. Bist du weak oder was? Na. Wo steht der? Brauch Hilfe. Da is er. Bus? Oh, Wiederbelebung. Bus. Da is einer im Holz drin, irgendwo im Holz. Na, da hinten kommt er. Wir sind im Holz drin. Auf Erde. Da kommt er. Wo? Fett gehittet. Warte mal. Okay, der war doch drin. 100! Oh, das sind zwei. Ja, ja. Triff ihn nicht. Oh, fett getroffen. Fett, der is gleich hier, der is gleich hier, hopp. Is mal hier, oder? Weiter, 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 weiter. Weiter, weiter. Komm schon. Jetzt werden sie hinter uns gleich kommen. Ja, ich hab grad mit geschossen. Ah, ja, nein, ich bin einfach. Easy, oder? Biggie, alles da. Pass auf, da schießt noch mit dem Bogen schon wieder auf uns. Ja, ich hab zwei Biggies, oder? Komm da hinten. Achso. Komm zu dir. Da ist gar die nicht legen, so ein Scheiß. Schau her, kriegst du einen Biggie. Ja, haben wir auch einen. Vier. Ja. Zone kommt, oder? Scheiße. Hier haben wir noch eine. Hilft nicht. Soll ich mitnehmen, oder was? Oder? Ja, nimm ihn mit. Ah, jetzt bin ich schon fort. Scheiß drauf. Ja, gut, scheiß drauf. Ah, Minis sind auch noch da gewesen. Warte, die hol ich noch. Ah, Minis hab ich fünf. Wurscht, die brauch ich selber. Hab ich noch auf Erde geholt, zwei Stück. Was ist da los? Ja, ich bau, weil sie da geschossen haben vor mir. Ah, da, warte, da schieß ich mit dem Bogen. Hey, hast du Bogenmun? Ja, da geh her, ohne Ende. 100! Er ist weg. Ich hab sie gelegt. Hast du's gesehen? Ja, hab schon, hab schon, hab schon. Der hat 100 gekriegt von mir. Oh shit. Bauen wir uns auf für den Berg. Komm. Scheiße, eingebaut. Ja, der kommt nicht mehr raus, der. Jetzt. Oh, ah, ist down, ist down. Easy. Jetzt müssen wir halt gehen, gell? Loot können wir vergessen. Einer ist noch, einer ist noch, Alter, einer. Ja, müssen wir in die Zone. Ja, der fliegt umeinander. Ja, nein. Wo ist er? Ah, da oben ist er beim Loot Drop, Alter. Ja, wir haben halt anders den Low Ground. Haben wir irgendwas zum Fliegen oder so? Ah, ich hab ein Trampo, warte. Fliegen wir auf. Headshot! Easy, Alter! Easy, Alter. Vier Kills. So schaut's aus. Ich hab drei. Liken, abonnieren, ich möcht 20 Likes, weil das das erste Spiel, ich möcht sagen, das erste Spiel bei Buse. Was sagst du? Möcht ich aa sagen, das erste Spiel. Und epischer und ich dät sagen, 20 Likes, oder? Mindestens. Auf Ehre. Merci, servus.